Les Canadiens ont été dominés dans le match inaugural. Ils chercheront à rebondir dans ce match numéro 2. Bonne soirée, match numéro 2 de la finale de la Coupe Stanley. Suzuki, le relais vers le centre, de retour à Merrill. Et on envoie pour Edmundson. Edmundson devant, ce sera Suzuki qui va s'échapper. Suzuki la peine et... Oh, et bel arrêt! Vasilevskiy qui a eu le dernier mot, mais belle incursion de la part de Nick Suzuki. Et là, attention à Palat qui est rapide. Il entre, la passe reçue, le tir hors cible. C'est Pointe qui menaçait à l'aide de ce tir. La rondelle vers Gaudreau. Gaudreau qui ressort du coin avec le disque, va s'avancer. Le tir, la rondelle bloquée par Kotkaniemi. Ça lui a fait mal. Gaudreau tente la passe derrière. Beau jeu de la part de Toffoli. Suzuki cherche à accélérer. La rondelle va glisser. Attention à Toffoli qui s'avance. Le tir arrête 2 fois. Et Caulfield. Et l'autre tir. Autre arrêt. Les Canadiens menacent. La passe est pour Caulfield. Le tir, la rondelle bloquée en défense par Gaudreau. Ça lui a fait mal. Passe au centre. Cirelli va accélérer. Même chose pour Sherratt et Price qui sont très loin de son filet. Oh, le disque est perdu. Stamkos s'avance. Oh, quel jeu de la part de Sherratt. Et un tir ensuite dévié. Kucherov hésite. De retour derrière à Edman. Kucherov, le tir, arrêt. La rondelle dans les airs, le disque qui revient à Stamkos. Et ce dernier va passer derrière à Edman. La passe à Kucherov. Kucherov attend dans le cercle. Kucherov la passe, le tir et hors cible de la part de Pointe. Quelle passe de Kucherov. Edman va s'avancer. Edman, le tir hors cible. Sergachev la passe. Kucherov va s'avancer. De retour à Sergachev. Kucherov, le tir, arrêt. Beau déplacement de la part de Price. Quelque part en 2009 ou en 2010. Finalement, la transaction n'a pas eu lieu. C'est Gustafsson qui s'avance. Le tir, un puissant. Oh, et la rondelle perdue par Vasilevskiy. Il ramène. Et la rondelle à Kucherov. On remet derrière. McDonough devant la rondelle bloquée. Et ce sera l'accélération de Toffoli. Il va s'échapper. Toffoli le lancer. Arrête Vasilevskiy. Faudra surveiller Pointe. Palat vers le filet. Derrière à Kucherov. Le tir, arrêt, le retour. Et quel jeu de la part de Sherratt qui a dégagé le devant son filet. Et on repart avec Suzuki. Il va s'avancer. La peine de tir. Le tir, arrêt. Et encore une fois, Vasilevskiy qui a le dernier mot. Le Lightning qui gagne la mise en jeu. Savard va s'avancer. Savard, le tir. Oh, et la rondelle dévie. De retour à Sergachev. Le tir dévié, arrêt. 1 minute à faire à la période. Weber à disque. La passe à Suzuki. Suzuki, le tir, arrêt, le retour, le disque qui bondit, dégagement de la part de Gaudreau. On entre dans le territoire, on a changé les joueurs. Perry envoie pour Kotkaniemi qui va s'avancer. Le tir, arrêt, le retour, la rondelle bondit. Et attention à Cirelli qui va chercher à s'échapper. Cirelli s'avance. Le tiré, superbe jeu de la part de Cole Caulfield. Il a étendu le bâton. La passe de l'autre côté. Gustafsson va remettre à Caulfield. Caulfield à Gustafsson qui s'avance près du filet. S'approche. La passe devant. La rondelle déviée. Le tir arrêt. Et la rondelle est libre. Le Lightning avec Cernak va dégager. La passe pour Josh Anderson. Il entre dans le territoire. Tente la feinte. Revient devant du revers. Le tir arrêt. Et Vasilevskiy n'offre aucun retour. La rondelle vers Johnson. Johnson qui prend la place de Killorn sur le deuxième trio. On envoie derrière à Cirelli. Le tir de loin. Sa réaction semblait démontrer ici, mais il n'a pas aimé ce but, ça c'est sûr et certain. Un tir qui provient du point d'appui, une rondelle qui passe à travers ton corps. Ça, c'est pas le genre de but. Regardez l'angle ici. C'est sûr et certain qu'il y a du monde devant lui. Par contre, doit être compact, doit saisir cette rondelle. Et là, les Canadiens qui menacent. Stall. Le tir, la rondelle arrêtée par Vasilevskiy. Il voit tout, lui, ce soir. Alors, la rondelle est en jeu. Le disque est libre. Suzuki à la rondelle. Tire du revers. Oh, compte! Et la réaction au Centre Bell. Tout le monde célèbre le but de Nick Suzuki. Écoute, quand tu envoies une rondelle au filet, tu sais jamais qu'est-ce qui peut arriver. Dans ce cas-ci, Vasilevskiy croyait qu'un des joueurs allait toucher à cette rondelle. C'est pas McDonough, ça va être Perry. Personne ne touche à cette rondelle. Et le gardien Vasilevskiy va être surpris. Mais le simple fait qu'on amène une rondelle au filet, ça a été la même chose pour le Lightning. Edman attend. Et derrière le jeu, là, il y a Kucherov et Perry qui ont maille à partir. Devant, ce sera Stall qui va s'avancer. Attention à Perry. Stall, le tir, arrêt. Aucun retour offert par Vasilevskiy. Stamkos a perdu son bâton. La passe est devant, mais trop loin pour Armia. Armia saisit. Le tir, arrêt. Au retour, c'est raté. Disque libre. Et la rondelle débattue. Et le disque qui va glisser dans le coin de la patinoire. Retourne tranquillement au banc des siens. Anderson accélère devant Sergachev. Anderson toujours. Le tir, arrêt. Belle incursion de la part d'Anderson. Il attend tout près. Cirelli, Kucherov, Edman, Kucherov. La passe devant le tir. Bel arrêt. Un arrêt important de Carey Price sur cette frappe de Brayden Point.
La rondelle se rend jusqu'à Price. Oh, aïe, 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 il s'en sort bien. Danault à Sherratt. Il envoie pour Weber. Moins de 10 secondes à faire. Danault, l'espace se referme, mais vite. Partiellement le contact. Gaudreau. Attention pour lui-même, va s'avancer. Oh, et la passe! Oh, il compte! Oh, non, non, non. C'est un revirement canadien, un très rare revirement ce soir. On joue pratiquement un match parfait. Deuxième effort de Coleman pour plonger, lui, sur la patinoire en étirant les bras. Je me demandais si c'était pas Danault ou Coleman. Et c'est Coleman qui va pousser cette rondelle dans le fond du filet. Avec même pas une seconde au cadran en ce moment. Il essaie de remettre loin devant. Perry à Stahl. Il entre à gauche. Devant et la rondelle qui passe par-dessus le filet. Devant, la rondelle dévie sur un bâton. Caulfield fait dévier. Suzuki s'avance. Du revers revient. Il le tire, la rondelle qui finalement récupérée par Kucherov. La rondelle à Caulfield. La passe est pour Toffoli. Suzuki fait dévier. Toffoli va s'avancer. Rejoint par pointe. Le tir arrêt. Le retour dans le coin. Et ce sera Palat qui repart avec le disque. Passé devant et beau jeu de la part de Suzuki. Kucherov le tire et la rondelle qui rate à la droite. La rondelle jusqu'à Vasilevski. Il envoie le disque sur la rampe. Anderson le tire. Oh, et le disque est libre. La rondelle poussée plus loin. Et le Lightning qui ressort avec le disque. Palat. Disque est lobé. La rondelle vers Edmundson. Il contourne le filet. Laisse le disque. Oh, aïe, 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 aïe. Non, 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 non. Encore une fois, c'est un manque de communication totale dans un premier temps. Edmundson qui est là, la repasse derrière lui. Petrie s'en attendait pas du tout. Et Palat, lui, donnons-lui le crédit. Il avait l'opportunité. Price s'attendait, lui, à voir Edmundson sortir de l'autre côté avec la rondelle, ce qu'il n'a pas fait. Suzuki l'a passé derrière, le disque va lui revenir. Suzuki envoie Sherratt. Sherratt se déplace. Le tir cible, la rondelle qui revient devant. Vasilevski. Le disque est derrière le filet. Le jeu qui va revenir à Petrie. 35 secondes à faire. Petrie se déplace. Caulfield reçoit. Le tir arrêt. Le retour à Toffoli. Petrie. Suzuki. Oui, le tir, la rondelle bloquée devant. Cirelli s'empare du disque, l'envoie devant. Le jeu va se poursuivre. Derrière le jeu, on se bouscule. Et le Lightning va prendre les devants 2-0 dans cette finale.